Helo, Alun Saunders yma, a dwi yn sgwennwr. Nawr, os wyt ti yn sgwennu dy ddrama dy hun, wedyn falle bod angen bach o help arna ti, achos dwi'n gwybod dwi angen lot o help wrth sgwennu. Nawr, dyma fy tip i. Os wyt ti'n sgwennu, wedyn ffeindio dy gymeriad i. Ffeindio mas pwy yw'r cymeriad, beth maen nhw'n caru, beth maen nhw'n cysau, beth yw'r pethau sy'n really codi ofn ar y cymeriad. Beth yw'r peth mwyaf gweitha all ddigwydd i'r cymeriad yna. Ac yna gwna i hynna i ddigwydd. Y peth pwysig yw, sut mae'r arwr yna yn dod allan o'r sefyllfa anodd. Ffeindio'r ffordd yna. Dyna beth yw dawn sgwennwr, dwi'n meddwl, a dwi'n gwybod bod ti'n gallu neud e. Cer amdani, joia sgwennu, a dwi'n methu aros i weld be fyddwch chi'n dod lan ag e.